Muy buenas noches, amigos. Pues el día de hoy anduvimos con mis perritas buscando animales. Y miren, señores, esta perrita está muy profunda metida en un agujero. Se me hace que fue que encontró algún armadillo por ahí, pero está muy profundo, señores. Vamos a tratar de escarbar un poco para ver si podemos ver, aunque sea una parte del armadillo, porque está muy difícil. Y aquí más adelante, señores, ya escarbamos un poco. Y miren, ahí se puede ver el armadillo. Es un armadillo de rabo corto, señores, pero se nota que es grande.